Azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Ass-agi mugreɣ-d yiwen, alors, c'est un Kabyle, algérien, bien sûr. Après, tqeṣṣer akken, nniɣ-as tesɛeddaḍ les vacances, ihi. Yenna-k sɛeddaɣ. Nniɣ-as acḥal la date ass-agi? Ẓer kan. Nniɣ-as aql-ak teqqimeḍ kan ssmana, niqal tenniḍ teqqimeḍ ccher. Ah, yenna-k dayen, beɛd sɛeddaɣ, ruḥeɣ kan ẓriɣ-d akk cwiya lwacul akk. Nniɣ-as acuɣer? Nniɣ-as normalement tenniḍ-d ccher, cehrayen, wis ma d-tuɣaleḍ, teqqar tamurt telha. Nniɣ-as yerḥem baba-k, yeɛni ḥku-yi-d la vérité, acu akk yellan i la Kabylie tura. Nniɣ-as nekk aṭas aya, 2014, ur ttwalant ara wallen-iw, bɣiɣ ad ẓreɣ acu yellan. Yenna-k la l'autoroute, Ɛeẓẓugen ar Bgayet, yella, oui, la l'autoroute. Nniɣ-as yelha, yelha. Nniɣ-as l'autoroute-agi, yeɛni, amek tegzem tudrin, ulac ansa ara tɛeddiḍ, ulac, neɣ xedmen akk ttawil tura, par exemple, sliɣ yiwen uqcic i Tbuqart, itraversi, ur xdimen ara tunnel bac ad truḥeḍ, par exemple, yella yiwen, sɛiɣ akal dagi, sɛeddaḍ-iyi-d l'autoroute, ay txedmeḍ ttawil, ad ɛeddiɣ ɣer wakal-inna. Ulac. Cɛufa kif kif, Gwinat kif kif, alma ruḥ akkin ɣer Friḥa akk, anda llan akk sɛan akal kif kif, wacu akk ara ɛeddin msakit. Ma tgezmeḍ l'autoroute, terwi fell-ak. Donc, tkundaniḍ iman-ik, t'es obligé ad tezzenzeḍ i win izedɣen i Friḥa, kečč Iɛeẓẓugen. Yeɛni, nniɣ-as, d tagi l'autoroute, nniɣ-as tagi mačči l'autoroute, nniɣ-as aṭas les accidents i yettilin. Yenna-k nekkini ssmana, ulac les accidents, nniɣ-as maɛlic, c'est bien. Nniɣ-as acu nniḍen akk yellan? Yenna-k llan, llan, llan. Nniɣ-as ini-d, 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 ini-d. Yenna-k llan yettpatini, yettpatini. Nniɣ-as ini-d. Yenna-d llan iǧadarmiyen, la sécurité tella. Nniɣ-as safi, s iǧadarmiyen ad tesɛuḍ la sécurité. Nniɣ-as dagi, c'est pas ça. Yenna-k a weddi, keččini tkerheḍ la Kabylie, tkerheḍ ddewla, dɣa dayen, la sécurité, iǧadarmiyen, nniɣ-as safi keččini, ma ulac iǧadarmiyen, ur tettɛiciḍ ara i la sécurité. Neɣ amek? Nniɣ-as aql-i dagi Fransa, jamais walaɣ aǧadarmi, jamais walaɣ apulis, yella la sécurité. D acu ssiɛqa-yagi? Nniɣ-as ini-d, ini-d acu yellan nniḍen, yenna-k la police partout, lɛesker, nniɣ-as safi, safi, ad caserne i truḥeḍ, mačči la Kabylie keččini. Acu nniḍen, efk-iyi-d acu nniḍen. Yenna-k llan, daɣen, deg wass n lǧemɛa, lxeṭba, ccix, a sidi, arkulli, uk, nniɣ-as la yi-tesseɛyaḍ. Nniɣ-as, twalaḍ akk acu nniḍen, nekk nettarǧu ad d-yini lluzinat, lluzin n sskeṛ, lluzin, ur ẓriɣ ara nekkini, lluzin n tkeryas, lluzin n wihin, lluzin n waya, lluzin, d axeṣṣar akk, yeččur ddunit, lluzinat, ma tettaxreḍ da, ad tekmaṣiḍ lxedma da. Ulac. Nniɣ-as, ihi, a yemma, yuḍlim ara. Win ay iɛeddan akken i k-yennan, ɛawed-tt-id ccnu. Ɣummen-aɣ iṭij s uɣerbal, telḥeq yedderɣel, ma ineṭq-d yefk ayla-s. Ɣummen iṭij s uɣerbal, lḥeqq yedderɣel, ma ineṭq-d yefk ayla-s. Rẓan-aɣ terẓ ubuqal, ḍeggren deg uḥemmal, ceqquf ur yeddi d gma-s. Rẓan-aɣ terẓ ubuqal, ḍeggren deg uḥemmal, ceqquf ur yeddi d gma-s. Ttwten yir awal, kksen-aɣ lhiba tissas. Ttwten yir awal, kksen-aɣ lhiba tissas. Ttwten yir awal, kksen-aɣ lhiba tissas. Ah, yenna-d, waqila d ṣṣeḥ-agi d-teqqareḍ, a Dda Ḥmed, nniɣ-as, awa, tukiḍ-d, tukiḍ-d. Nniɣ-as, mačči d nekk i k-id-yessakin, nniɣ-as, normalement, zik ara takiḍ, asmi yella ufennan-agi. Amkan-is di ṛṛeḥma, i lǧennet, iɣsan-is di talwit. Ay ttmeslayen neɣ ɛzizen. Nniɣ-as imir ara takiḍ. Asmi yettɣenni ccɣel-agi, ara d-takiḍ, nniɣ-as tura dayen, keččini iɛedda. Nniɣ-as u yerna ak-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa. Ayɣer ara teskiddbeḍ? Ur k-terri tmara. Yenna-k a weddi, nekkini la politique xaṭini, bon, nniɣ-as keččini la politique xaṭi-k, sidi, keččini xaṭi-k la politique. Ɛni d la politique tagi? Amek akka, ma d-tiniḍ xaṭini la politique, c'est-à-dire ini-d nekkini mačči d aqbayli. Mačči xaṭini la politique, ini-d nekk mačči d aqbayli. Dɣa d ayen fehmeɣ-k. Acu ad d-yawin, amek ad d-hedreḍ ɣef teqbaylit la politique? Ini-d kan nekk mačči d aqbayli. Ini-d nekkini d aɛrab. Dɣa d ayen yekfa lfilm. Ḥaca, akken fehmeɣ. Ma s-thedreḍ ɣef lḥaǧa akken nekkini xaṭini la politique, xaṭini la politique. Ttwaliɣ xeddmen les lives dagi, iṭeḥḥanen ifuḥanen, ccmayet, di TikTok. Nekkni win ad d-yerren ɣur-neɣ xaṭina la politique, ah. Amek taqbaylit, ma hedreɣ-d ɣef teqbaylit la politique? D tagi mi teqqar la politique. Ça fait que kečč d aṭeḥḥan. Mačči d aqbayli. Ah, la politique, c'est une autre chose. La politique-agi ufan teqqareḍ xaṭini la politique. Ẓer d acu d la politique. La politique, c'est les sciences des mensonges, d lekdeb i d la politique. La politique d lekdeb. Mais taqbaylit mačči d lekdeb. Amek xaṭini la politique-agi? Acu ad d-yawin la politique ar teqbaylit? Taqbaylit texisti, tella. Amek akka d la politique? Mačči d la politique taqbaylit. Mačči d la politique, elle existe. Texistiḍ kečč, s idammen-ik, s yiɣsan-ik, s wexlul-ik, s imeẓẓuɣen-ik, s waldayen-ik, s wanzaren-ik, s uqerruy-ik, s yisem-ik, s laṣel-ik, s lejdud-ik, s tmeslayt-ik. Tu existes s wakal-ik. Ilaq ad tḥerzeḍ. Keččini, xaṭini la politique, xaṭini la politique. Acu xaṭi-k la politique? Tsetḥaḍ ad d-tiniḍ nekk d aqbayli. Ilaq ad s-d-ternuḍ Algérien-agi. Safi yemma-k iɛedda fell-as uqbayli, yerna fell-as l'Algérien. Ur terwiḍ ara, yerna fell-as ineslem. Ur terwi ara yemma-k-agi, yerna fell-as waɛrab. Raḥen ɛeddan Rebbi n kenwi d Leqbayel, a weddi. D aqbayli, nekk yemma iɛedda kan fell-as baba. D aqbayli. Ur iɛedda ara fell-as la Rebbi, la waɛrab, la ineslem, la Lezayri. C'est bon? Kakagi. Bɣu neɣ qqim, nekkini je suis un Kabyle, je suis né Kabyle par un Kabyle. Nekkini yemma ur iɛedda ara fell-as un Algérien. Ur iɛedda ara fell-as un Arabe, un islamiste, un abaɛtiste, ur ɛeddan ara fell-as yemma wigi. Iɛedda kan fell-as baba, d aqbayli. Tura ma yemma keččini, mačči am yemma, ruḥ Allah yeshel, ffeɣ-d akka i tmurt-nni taqbaylit. Neɣ mulac, ḥader ad thedreḍ s teqbaylit. Ah, ruḥ nadi tameslayt-nni nsen, thedreḍ yid-s, thedreḍ yis-s. Xaṭer ma k-in-sleɣ i TikTok, thedreḍ s teqbaylit, yettɣiḍ-iyi lḥal. Nekkini la politique xaṭini, ha? Ah, xaṭini la politique. Rregmat tesɛiḍ lḥeqq, aṭeyyeḥ tesɛiḍ lḥeqq. Ah, wigi tesɛiḍ lḥeqq a sidi, ad d-yali yiwen, par respect. Mais a winna taqbaylit, ilaq ad thedreḍ fell-as. Ilaq ad d-tiniḍ. Surtout ma tesɛiḍ lɣaci di TikTok, il faut dire, il faut convaincre les gens belli aql-ak-id tettwarkḍeḍ, aql-ak-id kksen-ak, seḥnunfen-k. Aseḥnunef-k daxel uberriḍ. A lukan deg ufexxan-is maɛlic, daxel uberriḍ. Ad tesṭeɛṭiɛeḍ mebɛid. Mais c'est pas possible ça. Arrêtons. Arrêtons. Soyons clairs. On est des Kabyles, on est des Kabyles. Ulac tina waqila, neɣ ulac waqila. Ulac waqila. Ma telliḍ waqila, c'est-à-dire kečč mmi-s n leḥram. Ur tesɛiḍ ara kečč laṣel, ur tesɛiḍ ara l'origine, ur tesɛiḍ ara, ur tesɛiḍ ara, ur ḥdiren ara, même pas mi k-id-sɛin, ma ulac wi ḥḍren. Ur ẓriɣ i terga neɣ ufan-k-id, rebban-k wiyaḍ, c'est tout. Ala! Xaṭi, a gma. Ala, ala, tu es un Kabyle, tu es un Kabyle, assume. Assume ta kabilité. On est fier d'être Kabyle, on est Kabyle, on est Amazigh, on est Africain, on est Berbère. Mačči télévision berbère-nni, mačči am widak, ah. Mačči am widak, ttkubrin ayen nniḍen, alors que nekkni, la marche yiwen ur d-iruḥ ad kksen, au contraire, xelqen-d ayen, xelqen-d, séparin. Séparin, bɣan ad divizin. Ruḥen kubrin les chanteurs nniḍen, bac ad ruḥen ad kubrin la marche-nni n ṣṣeḥ, ayen yeɛnan dɣa taqbaylit, ruḥen ad tkubrin les chanteurs. Ur nettleḥwaǧ ara tinna nekkni. Moi, je demande à la France, ilaq ad tt-kksen. Ad tt-kksen parce que déjà, ruḥet ar Google, ruḥet ar Google, xdem Berbère Télévision, ad k-yini chaîne Ma yella ur d-icharji ara portable, ad awen-d-mleɣ. Ruḥet ar Google, xedmet Berbère Télévision, kini chaîne financée par l'État algérien. Akka i ttmarkayen dagi. Zik nekkni i tt-ifinancin, mais ass-agi d nutni i tt-ifinancin. Ça fait que l'État algérien qui finance une chaîne en France, c'est qu'il y a فيها إن. فيها إن. Akka ma terwiḥt, ad kkseɣ la paix-inek. C'est bon. Akk wid ixeddmen yid-k. Ad ad teggarem iman-nwen, ad xeddmen les bâtons dans les roues, tesɛam télévision, nxelq-itt-id nekkni s Leqbayel, nekkni i tt-yessawḍen akka tella, ha? Ad iḥrez Rebbi Muḥend Umallul, netta d Muḥend Taferka, truḥem ara même pas, jamais thedrem-d fell-as. D netta le premier micro d Muḥend Taferka, d Muḥend Umallul i t-yeṭṭfen i Berbère Télévision. Ass-agi truḥem ad tettqam dagi, ad ken-tessexdam Lezzayer. Ha? Arǧa twalim l'État algérien, comme quoi c'est elle qui finance Berbère TV, c'est pas, ulac d'ailleurs anda ad jemɛen iṣurdiyen, ur ssinen même pas amek ara leḥḥun. Akka s trafic-agi, ad ttawin ichanteuren, ad ten-ttkellixen, winna ssnen. Ruḥ ar Google. As-iniɣ kan Berbère. Google, ɛemmi Google-agi mačči d ineslem, mačči d ccix lǧameɛ, neɣ acu. Qui finance Berbère Télévision? Qui finance Berbère Télévision? Hop, allez, on y va. Ad nwali dagi tura, acu ad d-inin. Alors, la chaîne, bon, atan marqué-d akk, voir le statut, édition, chaîne, Berbère Télévision. Anda i d-ufiɣ tura nekkini, anda i d-ufiɣ. Berbère Télévision. Smeḥt-iyi, hein, parce que nekkini, alors, hop. Alors, Berbère Télévision est une chaîne de télévision généralisée privée consacrée à la communauté berbère. Elle est financée et les abonnés, zeɛma. Acu kan, iḍelli ufiɣ-d nekkini, comme quoi il est financé par l'Algérie. Attends. Acu yesɛa mliḥ ayen. De toute façon, ẓer, nekk ufiɣ-d iḍelli, comme quoi il est financé par l'État algérien. Parce que ur tesɛi ara les abonnés, ur tesɛi ara rien du tout. Tagi, wagi atan, en effet, sur le plan réglementaire, les factures Berbère Télévision doivent faire l'objet d'une domiciliation bancaire mise sous scellé et accréditée en Algérie. Voilà, mise sous scellé, accréditation en Algérie. La chaîne affirme qu'elle ne possède pas d'accréditation en Algérie, en dépit de nombreuses demandes d'une dizaine. Finance internationale des produits terroirs algériens à Chicago. De toute façon, l'Algérie, c'est de toute façon l'État algérien qui finance qui finance Berbère Télévision. Donc, nekkni ur teɛni ara akk temsalt deg-s. Nekkini, ad wen-d-iniɣ, ma yella wi tt-yesɛan deg uxxam, ad tt-yessupprimer. Faut supprimer cette chaîne, il nous appartient pas. Twalam iḍelli, twalam le 20 avril plutôt, twalam un peu partout, ama deg winat, ama d winat, amek i s-qqaren akkenni, di Kanada, di Marikan, di l'Angleterre, akk-lli, ulac-iten akk. Ulac-iten akk. Cwi, yella TikTok, yella YouTube, yella Facebook, yella, llan les portables, nettfilmi-d, nettfilmin-aɣ-id, nettwali acu yeḍran. Wamma nettat, elle est absente sur la scène tmurt taqbaylit. Dɣa ad d-ɛawdeɣ kan belli taqbaylit, c'est pas que politique. Je suis kabyle et je suis fier. C'est pas politique si je suis kabyle. Non, c'est pas politique. Je suis kabyle. Je suis africain de l'Afrique du Nord. D amaziɣ, et je suis fier. Ur zmireɣ ad iliɣ d aɛrab, neɣ ad iliɣ s dderɛ d ineslem. Ma bɣiɣ ad iliɣ d ineslem, c'est mon choix. Ad iliɣ anda, mais je suis un Kabyle. Avant tout, je suis fier d'être Kabyle. D amaziɣ, d aqbayli, alamma mmuteɣ. D ayen kan i ssneɣ nekkini. Ma d wigi nniḍen akk-nni yesserwaten, qqareɣ, mugreɣ-t-id, as-qqareɣ, ayen akka, amek akka, tenniḍ-d ad qqimeɣ cehrayen, tlata, a sidi, ssmana trewleḍ-d, armi yuɣal après yenna-yi-d la vérité, yenna-k aḥeqq Rebbi ar insupportable. Yenna-k wallah a Dda Ḥmed ar insupportable. Ih, yenna-k ṣṣer-iyi kan, ḥader i d-teqqareḍ. Nniɣ-as, wallah, mudreɣ-k-id, ma, neɣ zemreɣ ad d-iniɣ acu d-tenniḍ, mi bac ad k-id-adreɣ anwa keččini, wi k-ilan, neɣ acu, nniɣ-as, a gma, nekk ur k-ttekkseɣ ara abrid ar Lezzayer. Ma s wannect-agi, ma s rrexsa truḥeḍ ar tmurt, ruḥ. Uɣalet akked rrexs, truḥem ar tmurt. Nekk ur ttuɣal ara d rrxis. Awer tamurt, ma s rrexs. Ad ruḥeɣ axir aqerruy-iw ibedd ar tmurt-iw taqbaylit ɣef yiman-iw. Voilà. Tanemmirt a ḥuddu ḥanu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken, nḥemmel-iken akk aṭas. Ur d-iniɣ smeḥt-iyi kan ussan-agi, je suis un peu malade. D'ailleurs, aql-i steɛfuyeɣ, ur xeddmeɣ ara ussan-agi. Steɛfuɣ ciṭuḥ. Mais quand même, ad d-nuɣal akk ciṭuḥ, ahat ad nxeddem akka des lives, ad nettali akk, ad nettɣenni akka cwiya. D ayen kan, des fois, yettaɣ wul-nneɣ, obligé ad nemmeslay. Mi ara tafeḍ yiwen kini ruḥ ar tmurt, ah, très bien, ah, très bien, sɛeddaɣ les vacances. Neɣ tilawin-agi tiqbayliyin yettruḥun ar tmurt zeɛma, wallah bien, tettɣima deg uqwir, tettɣima deg uqwir, tettɣima daxel taddart, ad tafeḍ afurgu, tidi, aẓɣal, axlul, aldayen, rriḥa, din Muḥemmed ad teqqareḍ, eh bien. Taḥḍa teẓẓuḍ taɣeddiwt dinna, ad d-tawiḍ litra n zzit, truḥ ad tleqḍeḍ azemmur, ad d-tuɣaleḍ, ad leqḍ-iten dagi. À l'aise, truḥ s tkeṛṛust-im a sidi, ar dinna à pied ad truḥeḍ. Isennanen, abuneqqar, ssiɛqa, wissen, ad truḥ ad teṭṭseḍ la nuit, ad tettergigiḍ, ad txezzreḍ akka, ad txezzreḍ akka, ma ur k-id-ɛnan ara, surtout en tant qu'immigré, dɣa ma d tameṭṭut terwi fell-am akk, adragi, ssiɛqa, ayennat, anda kem-id-mmugren, ur kem-id-idegger ara wa, kem-id-idegger wa. Ah, ad telḥuḍ ad tergigiḍ, xra a xti, ayen d la vérité, ur heddremt ara, ayen xas truḥemt zeɛma en sécurité, parce que tesɛamt aytmaten-nkent dinna ttḥuddent fell-akent, wamma lukan ulac aytma-m, ulac lǧiran-nni-nkent, ahat mazal-iten d inifiyen, bla Rebbi, ma ẓriɣ anda ad d-tegrimt, di tmurt-nni déjà. Kečč anda llan waɛraben, anda llan yinselmen, anda llan, ayen ad tettaḥeḍ kemm immigré, Allah, ma ur telsiḍ ara lḥiǧab, bla Rebbi, ma telḥiḍ akken i m-yeɛǧeb. Ah, terra-kem tmara, mačči akka i d-ufiɣ nekkini imawlan-iw neɣ yessetma neɣ tiyaḍ, tiyaḍ. Non, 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 moi je connais ma femme sans hijab. Je connais toutes les filles i ssneɣ zik-nni nekkni, akk l'université, deg winna, a sidi, neɣra akk akkenni, ulac akk ssiɛqa, ssekka-agi. Armi d tura akk i d-innulfa uxeṣṣar-agi, yerna toutes les femmes di sist tfamilt akken teqqarem kunwi, lhant akk, tranquille akk, gerrzent akk, xeddment ccɣel-nsent, qqarent, ulac akka, ulac akka, armi d tura i d-innulfa akk wayen dagi. Ilaq ad tels ayen, taqendurt, lḥiǧab, muhac ad texdem akka, ad texdem akka, imir akk xeddment akk axeṣṣar-nni akk. Anda ad tɛeqleḍ keččini? Allez, tanemmirt a ḥuddu ḥanu fell-awen.